ndielo sindikutaka. Ndevu kanditia mafuna ndizunguka ndi sana maliza kupata. Masweme. Kuchidwa nyumba mu, kuchidwa kupaka mira kuchipinda. Mataka amira zimene. Kazi azitena. Kazi azipoda. Kazi kama chuka masa ndikupata. Isacheni. Makoni ndo akima panga chocho. Sawa fika ndikadeki sina pade kwino. Alibango. Aje akazanwa mwende nao panse. Abena kufuya kano wena ama ndifuna na. Masweme. Chabuno inendi ni maganizo kuti chabuno lero kunja kuwa chabu. Ndiye akazanga. Apa zitheka. Ndizitu sisabana. Ndiza John. Ndi John. Ndizakana tumiza je mwali yanu. Tumema nakakuza nukuti izi tumuvulala na. Iya izi inadi izi napuzira kuyenda kajana kila sito tumwa mwenyewe. Ili nanga mulimbe mukusoma kuno bwino. Amanya mulimbe ose mnama. Inu chusabuja mukumuzi wa chusabu. Mumangomba. Mumangomba. Iya inenda kona mu nyumba mwake. Chusabu ndagirako nchito. Ochi isanda girako nchito. Jema ndizi ni jana tumiza jema. Ate mwali anu za kujoni. Kwani numango hindi ya John. Kwani John yamba zuwa kuti zikoli. Inu asibambo amaderera mukwavawa. Ndinakulia musazwa John kudali. Inu ngati mukakutoa kuti John ali. Mukanango musa kuti pada akazanga John ali sikolani. Koma osati muzina kuti inu John yomukutoa kudali. Jabuno akazanga. Ine mamuna wozi chepesa. Sindi kuziwa za John. Akazanga. Ineba. Kuti John ili zikoli. Inu sumu kuziwa? Acha. Mukuna ato? Ya wanosalira. Inu. Zoti John ali kuchumbe kisumaziwa. Aona. Inu nizalendo. Ni madaba makodede wangajwe za John ya. Inu. John itu madiri kuchumbe. Inu kuchumbe. Jumbe kide John. Mawo tunde amozi. Jose John chidule cha Johannesburg. Johannesburg Jose John ni kusasa Afrika. Awa. Nango iwa iya. Maswema. Tibange chonje. Inayo ndinakakonda nakaenda nani. Koma ndimene mwapangira kumasoko. Azimai. Alipango. Achatima zuwa kachirombo kena kachika mafuya mtengo ama chakulo. Kanga chikulo, kulo wateso wate. Yes. Yaziko. Inu munakwatira kulu. Ya. Kene makodera. Ai. Inetu. Panjiko digabida. Anzanga akamanduuza. Ndimaona ngati mizona mabanda kuyanga nisisana. Chifuka chimene ndaona kuti kulu anakwatira na chinyani. Kwani mukuseka ndumukuta. Unifune. Maswema. Kimene chimanisangalasa hivi. Ya. Kumene tapita mumayesesa kuti kodi kunoko nyama zimakhala ngati zili kupezeka ndisi. Ndakumbukira kunsanje. Nikujetina nikusanje. Anatembo tu ine jikaona ngati kuti akunama. Koma ndinaza kufa kuti akazanga ngona zinachitengesa mazimu. Akuti ino amuna ngati sasaenda sonda amuna anu ndili bwanji. Ali kumene kuti zula atenga alitieni kuti tikaphesoba. Wababwato kulikalasa. Ngozi. Mwakumanizana nazo ngona. Huyo atilezi namba kutawangisa ni mazimu. Nanga nini maziwa kusambira. Mwali funga bangu gatolicha. Anzanuo pozini kumbukira kuti zanga ipa chandu wa kuntunda kusambira kuna mungu. Agwidwa. Ndiona kutali. Ata anataba kuti wali pasokolo. Ngona zili pakati inu muli panguya pangona. Ati ya anataba kuti kwa bwana. Ata anaona ngona ina so kukudusa nifu. Ati ngona zimaona kuti ngona izatu ikutama kamunye. Sikulire. Kubwino wa inu. Mafuna na ndizi nyama. Maswema. Ndani imene itene pamene.
Itakungo kangana nazo ule. Ya. Nkani nkale ya majedu alero. Ya. Ndimene mwapodera mama anga tu. Kuti muje ndi uzosakala buno zafakala kiza bwino. Mamuna azimuona nkazi wachepene waonekera wazugira. Lero budget ndi. Lero 2000 sipa ya inali pa 700. Ndaikweza ndi 300. Hata ikweza chizona hicho. Ai zukukuzani. Masamu akakwenda bwana. Masamu akakwenda choni. Nimene mwapodera musaje ndio zafakala laye. Mubira kunsika kuja. Pamusipaja. Kama papa wa nyama mungaona kunyama. Iyi budget ya lero ndimene. Tiwani kilo ikupana hii. Wani naza 1 kilo ndani. Nasa ndati nyama ine. Ati bama manive? Ndati 1 kilo. Ndati nyama. Usopani. Ndiye nyama azimai. Nyama uma ngoja opanda masamba. Mukalo wele kumusi kuja mukaoneka chipini. Ya. Olwaza jipatala kumanena kumaja makusi sijali. Olo sija kwanisa mbali yako kulima somba Somba so. And that's why simukauna. Bangweswe. Nyama, masamba, somba. Tomati na tomato. Hii musa azimai muziziwa. Azibambo tiziziwa. Budget ilingati mpirati. Mumpirati makala mauti. Makona, mapenati. Mpira ukatama walengera kuti mwatama penati mwako. Ama tu watandizi goli 2-0. Kumuso muli makala tomato siningawo. Kwa mazona zimene. Bangweswe. Ya. Ina maziwa kuti masuku ano nakula. Bani. Ndinana kuti ndinafa. Ya. Maziwa. Muna. Maziwa kuti ndinakuzumuka. Ndiye bwana. Iyayi, ndifuna ndikukumbuseni kuti mufuna ndiambireso zimene ndimapanga zija sichona. Zakale. Uzindi menyabe. Inu. Mmakondwera ndikunimenya kuja. Kodi mukona ngati zimene mukupanga sindi kuzizi. Akupanga ndo. Zakuti mwapanga chibwezi mukona ngati sindi kuzizi. Wamene ndikungokhala pakhomo pano mukungona ngati basi. Maswe mwapanga chibwezi ndani. Iyayi, so pano ngati muna tijesa kuzumule, wasungunuka, mwamva wasuluka. Mwamva? Inu ndi chibwezi chanu cholero ndachikazi waso kuti ile ndosamba mwamva. Kuli ino mati kuphada kuphada yacha. Ndikuphada ati kuti hule akazi weso. Lero hule wanuyo akazi waso kuti komana akazi anu. Si mutu wanga. Maswema. Ndikakantibula kumene kwa ndiposo sikuti ndikamenyaka ndipulisa. Fuka ndikakamumenya ndimanja ndikamvulaza. Maswema. Siko wafika akazi. Mafuna tikabisali. Amwali. Ndimawabisira pasidi yako. Kuseli. Ndimaopa galu anu. Iyayi. Mukakambaza galuzo. Anthu aupo anatijesera tami. Iyi pepani. Iyayi. Lelo ndayempu. Ndizimene kuna iyayi mwanyamula chikwama simu naende. Iyayi emputa yake ndikundena mmaizi. Simu na senze de. Simu na senze. Ya komada azima ya madengu muzipuma chonje. Pena kumapuma. Manganga ndikuti. Ambrad. Iyayi aka. Iyayi. Iyayi awakhale ndule. Iyayi awatu. Bazolowera. Nkule kuyipa kufancha kuti sina senze de. Kusenza dengu sikunyozeka. Iyayi. Mwaniveka. Ulendo undabwera lero yepo. Mwachena. Iyayi nusotu mwachena. Kodi ndachena. Kodi unondo pano ka. Awatu amatidelera. Wakwani. Kaya kukhalisa nane. Inu. Kodi inu mtauni muja simu kusiwama mulini. Iya ndikuziwa. Chusabu mukuziwa. Suwi tikasika pakapenga timasesereka musimu. Akini mukumuziwa. Dan akini mwenye wina wake inu akini simaziwa nani kana ndichuka. Mwenye Ndagwira ko ntchito akini ndikandifuna. Maswema. Inu simamuziwa. Iya. Apa ndikuuzeni bwino. Ine limbi jasa ndikuiziwa bwino. Inu mwagwira ntchito koma ine lolemba la chitatu la chisanu. Ndi makasiya nkhaga ndi karoti. Mwamwenye mosemu. Koma na akiniyo. Ya akiniyo si mwenye. Akini ndi mpunga omene amaphika mwenye. Osakanira mpunga ndi nyama zote zibozi. Ndi akini. Maswema. Akinanda na oyo ndo watakuja ile mnamba kuti mwenye akini mulibe ino le kuti lipi sumuyiziwa. Iya imwinango mambo susaziri zo. Maswema mwina munango va mukutama. Amati mpunga wakini osati mwenye wakini. Amai. Musimu lipi.
iya ine wabwino ndene ndingopanga chonje maswema nyanga shanza no abwera amange ku lendo kuja ndikupeza ngati tuni mapitira kwa group ndimene yachisankho chaka chamawa kuli chisankho chachikulu muziko mu iya zote tu chaka chamawa kuli chisankho chiziwa koma ino pasazi kapakomo pano munagamba zimene ndenkhani mapita kumene koko koma ngasipuma Sobado iwo wachisankho cha chaka chamawa amwali pamtizeru pamenepo chisankho cha chaka chamawa akasanzike lero vera nino sobano nkhani kumei mapita munangati munali nzimai wanze eri nyumba muja kumafusa TV tisana tuluke mutapoda mwaona ungazopodi ngani iliyo kuti chaka chamawa 2025 pa 16 September kuli chisankho cha chikulu chimene titazasankhe president isogoleli wa zikoli makansala akumadera ma MP achati macha kuti maphungu akumadera kwatu chaka chamawa koma panopa timakakamba zakalembera amene wayamba kudera kunoku kudera kuno tukwayamba kalembera pano tukunena pano ali mkati akupita soko mali kuti anthu ambiri muno tinalembesa amene asalira apite kukalembesa ngani yake ndimeneyo ngani amaleti awaso azibasi kwati andazi mali pena akulira mwazija muka ndikuchukapa ngati zakalembera zona iya ipena pata ndikula kuti ndikati ndilesa ndinu malazi ndiyo ngo amwe kama ndikuuze sopana ndikuuze ni bwino akuchita kunena kuti wina aliyesa amene ali mmalawi ali ndi ufulu ndi kuthekera wayeka kotakakamizi apita akalembese nawo kuti chaka cha mmawa 16 September uzavote nawo azatenge nawo mbali azatenge nawo bali pakati pa vote maswema muziwe chinthu pali anthu ambiri mwina kudera kuno amene akugwa mphwayi ngati kumati ife sizi kutikhuza mwina waife ndo wina singakavote iyayi nkhani ili apa ndiyo kuti tilembese kuti tikavote koma nthawi yokuti tizavote tikuyenera kulembesa pasi ndiye tiziwe chinthu ichi ngati takhala kunyumba kugwa mphwayi osapita kukalembesa kuti tikavote nawo pazifukwa zimene tili nazo mmitima mwathumu tiziwe kuti tili kunyumba konko tikuvota mwachinsisi koma tikuvota molakwika sati kuvota molakwika manifesta pamenepo ino enyenu muzitine sizi kundikhuza zimenezo amene zilili jiwani kuti mukuvota koma mukuvota molakwika manive mumamvotera amene musakumfunayo chifukwa mmaipasa mphamvu mbali naija kuti ndikukuzani nkhani yake imayenda choncho inu mungoyerekeza kuti anthu akupikisana si awiri awawo wina ali ndi anthu 10 wina 10 nde inu wanu mukuti wathu wina singapite kumeneko apa wina sowagwa mphayi pa zifukwa zake ukuku mukupezeka kuti mukupita kwa anthu 4 pamvotera wanu anthu 10 aja onse alimbikisana gaye zife tipite wathu tikampase vote wawina ni ndani inu yonde muli kunyumba pajamu wanu awina waona mene zimakhalira zili ngati kuimbira sitima tuwe mene kulili kunoku inu kutako ndikanati salembese iya nikuziwa ineyo kuli ndima yankhu anali na amene mzimu woyipa unalowa mwa inu watu mkamu Matwema, inezo ndanyadira kuti mzimu woyipa watu ine tundikalembesa kunene kucho kuti tiziwe ndicho kuti voti yathu imatenga mbali pa mavoti ena ali wonse wina aliyense aziwe kuti voti yake ndiyofunika voti yako mwina ndi amene ungapangira kuti winayo akhale pa mpando ndi yako kukhala kunyumba si chisankho chako kapena ngati soliyo muchosa ndi yako Jaiwa umazanina kuti achindifuna kuti ndikavote koma umapezeka kuti wavotabe koma kola ku ndipo mwina tima zapsha ntima pozalengeza paja kuzati wina waluza ndi vote imozi zati koma ndiye yanga ina ngati umazitukwana weka mwaona koma zitu sibwino iya yapanda kumvesesana ine ndikaembe koma sopano akasi zimene zimaziziwa iya ine ndikuziziwa amona anga tufuka kusukulu anapitapo zimene zanaphuza kusukulu iya ine ndikuziziwa moti ndikuuze ni moteri moti bungwera meki lakhazikitsa kalembera amene kuti akuyambira kwa anthu amene ali ndi zaka 18 zakubadwa kupita msogolo akuyambira pa zaka 18 kupita kusogolo zakubadwa zakazo maswem mwamvese eti makunenera inde ndikwa akuchita kuna kuti kuyambira zaka 18 zakutani zakubadwa kwa mkangoti kuyambira zaka 18 wina hata ukhata ali mwaloma zaka 18 wina anampera mkushefu zaka 18 koma zakubadwa zimene akati akuyambira
anthu amene ali ndi zaka 18 zakubadwa kupita msogolo koma akhale ndi chipaso chaunzika kuti akalembese. Kodi zolembesa ziso zikulirira chaunzika? Nde umalawiwo umene. Chifukwa mukhoza kukhala muli ndi zaka 25 chipaso mulibe. Yasu mukalembese. Chifukwa ine tuchanga ndechi apepera ndesi mukalembesa. Zinakanso bwana. Iya changa chinagwera tunchi. Changa chinagwera nchimbuzi nanga ndikalembesa bwanji papita. Abale kuchimbuzi chimapita ndi IT. Awa. Mukatanga Mbipa mpaka IT nanga sipo mapita nayo kata. Iya yakasi. Ndikuuze ni chonchi. Ameke amaganiza. Ndipo ndi anthu oganiza kopo. Anaganizira ngati anthu ngati. Akuchita kunena kuti kuli anthu amene ziphaso zawo zinatayika. Kuli anthu amene ziphaso zawo zinachita expire. Kuli anthu amene ziphaso zawo chinangochoka. Anthu atatu amene. Koma ndiyambire pa izi. Ino sichinatayika. Chinatayika ndi chiphaso koma zina lanu lilipo. Maona. Kodi zina langa ndimete kagwire nchina. Zina lanu lilipo. Inu mungokhozeka mupite. Akafika kumekuja mukango auza ine chiphaso chinanditayika. Iya yende kunamako. Chipaso changa chinagwera chimbo. Ndiri musamamvera walipezeni. Pitirizana kasi. Mukafika mukauze kuti ine chipaso changa chinanditayika. Chabwino. Ndakakufusa zina lanu. Inu mukakangochula zina lanu ndi abambo wanu. Imene tumunalembesera pa chipaso paja. Osati mwina la kuchali chiya. Pa janthu amakanda atatu. Koma lili pa chipaso pa uzina. Mukakangochula limene lija nasi atu na mulomo. Akakangoseja machini muja. Mukapezeka ndendende. Tisadere nkhawo. Iya tisadere nkhawo. Koma nosopano. Apa mwana kuti amene chaunzika chinachoka. Amene chinatayika. Inde ma expire. Amene chinapanga expire. Sopano nanga amene anapa anali nacho chaunzikacho. Ndiyeno anapita kumwina ena anapita nga ena anapita kale sukukapangisa renew. Chanyuwani. Ena amene chinatayika anapita kutaka ona die. Ena ndichanyuwani kumena nalibiletu. Mwachidule amene anapita ukajambulisa pakati apo. Paja panabwera nali kuti anthu tikajambulise. Anthu amene maujeni yawo sanatulu. Mwina mafuna muteni. Iye amene watisadandaula. Wawa aujeni timati andani yawo. NRP. Akhalatu ali kuma center. Aziphaso ko. Azikhala kongo. Komanso inuyo paja amene zinapanga zimene sikuja tikapita amatipasa form. Amatipasa chipepa. Chipepa chichizungu amati form. Amati form. Amatipasa chimene chija pamwamba pa Jamaica podcast. Amamata kenada. Imagine information yake. Kutaka kotose tipite ni mafomu athu kumeneko. Ndakuti tikapita nawo kungopereka. Form uyo basi akangolowesa mmakompyuta mo iwe palibeso mavuto pamene po watu. Ndiye kuti zatheka. Ukalembe. Iya amene po ndaita. Mwamvesesa? Mwachidula ene na pia khaliko. Sokhuzana ndi maziphaso izi. Azikathana nazo. Sopano kuti komabe pamene pena pake pakumati pangisa chini. Chifukwa ndinamba neiba kunena kuti ati kwa bwera machina nyuwa. Yabweraji. Ne machina amene. Ndipo tisadere nkhawa. Yanyowani basi. Iniyo mukamala yanu akati. Simagulu anyowani. Ndiyeno. Ndipalibe kukayikira machini ndi anyowani. Zakale zija zinatu. Zinapanga expire akazati zapita. Tabwera ndiza nyowani. Nyowani kale sapo tomaenda nayo monyati. Kumazoti kandi pamatope uponda. Chimodzimodzi apa. Amafuna kuti zikhale zofulumira zachangu zandondomeko yapo ine. Palibe nkhawa ina iliyonse. Tikapita kumene kutiyembekezere kuti tizikapanga za life. Ena tapanga kale. Titi kumapanga zimene. Ndondomeko yabwino. Tiyembekezereso kuti kumene kwakati jambula kawiri. Tena sawa kumati kuti ndakuti panga ikina. Iyayi. Tili kugwirizana. Apa kumati jambula. Cholinga akuti jambula le. Pozafika 2025 pa 16 September. Tizakhati kuoneka chimodzimodzi. Pozakota pachaka kusecha akakuyang'ana iwaza ziwatandi yemwe. Inu mafuna agulitse nkhope imene tijambula kalekale hapa IT. Inu mesa munali wowonda akakuzindikireni. Mafuko amene wamafuna asiya kuja. Kodi akupangira zimenezo. Chaunzika chicha. Mwina tinajambulisa kalekale. Kalekale. Zasintha.
Ndi akwena panga cha sopa. Ino 2025. Osati cha sopa no koma nkhope iyoyo akagirisa. Oho. Iya inatu ndikuvese. Palibepo china chilichonse. Apapa ndi ndikuvese. Chabwino. Koma no sopa no. Kunena chilunga. Chabwino. Anthu aja akanapanga chinthu chimodzi chokhala nacho. Amakhala ndi ziphungu. Ndani? Kolembesa? Kolembesa kopona kumakhala mwano kwa basi. Inu akona kuti munthu wapita ndi ine ulendo wathauchi. Natenga amayi. Amayi tieni. Aino mukuziwa amayi ndino. Kupita kumene kuja ine. Bona chimtere mene chinali. Ukafika nawo kusokolo. Nampesa tusikana ndesama ndiziwa. Sika nozo wakuyankhula. Ndiye kunali kulala ta. Mukunga owerera ine ndiliya tabwanda amayanga wanda. Ine mapasa tule mulimampewa. Koma sina kanga iye. Naona kuti uyasandikweze pipi. Nango yamba wa polisi wanachita kuthamanga. Kufusa amayi chanine kulongosola. Koma mwamwe wa polisi anali mbali yanga iyayi. Awa wadi ndachi kuli. Wa polisi janati thandiza pamene pa. Kana kuona ndikodolera pambali. Amayi inu mmaena kukha policeman ndi mmene muli. Anachitatu kunena. Ali amayi inu mmaena kukha policeman chifukwa ndi mmene munapangira apa. Munenya kukha policeman. Musipanga chitetezo pa. Agasi. Ngati simukuziwa ndikumbukhala. Mwenizete ngati simukuziwa chinthu osayankhula. Iya izoto ndizoti zinachitika ndinali pompo message matichitikira ine. Ndekusaziwa kukulipa. Iya ino anakanira kuti munakakhala police woman. Osati policeman iya. Police woman. Komada iya iti thokoza kuti anakuchemerera. Ndinchita imene munagwira sulu. Akazanga. Kutire kupano nitakwatira ndi wa police. Ino bwezi tumuli mkati mamuna wa police. Ine pano bwezi tukuvala uniform iyi. Imuzi mukomani mkanavuta. Kukula mnakavuta. Komani akavutika ndi abomawo. Kutokesa uniform hapa. Uniform ya ine kaka. Wachabu. Kupanga agasi. Iya yapo mwalongosolapo ndamvetsa. Sinaso ine sindi madziwa. Ndipo lidongosolo lina limene alikhazikisana. Iya iko malamu anoli sana likoze. Kanda latu ndichimene chocho. Ili kuyankha wewe tipange chocho. Nanga si tinakomedwa ndi police woman iwe. Aba bazinthu zonse azikonza. Azikonza. Zonse amene tinali mavuto nkhawa kuti tinacha samatilandira bwino. Pano paganizira ndondomeko yabwino. Zonse amene tapita kumene kondisa chikulire. Okalamba, olumala, kasiku limene tikudwala, tipite. Tikandidwa mwamtendere mwa ufulu kupanga program yathu kupota kaya ndikulembesa ndikumapita ku nyumba. Akhoza dongosolo. La bwino. Wa polisi anakanira madandaulo anga. Anakafika. Anakafika. Iya ikoma ngati akhoza chocho. Ndondomeko yabwino. Chifukwa ngati apanga zimene zozo. Ndiye kuti apapa zimene ndingachite. Mmawa 6 kolo. Ndikasangoti ndabanduka ndizangonyamulira tumpungabwe ndiwike pathumba. Kumapita ku. Kumene koko sinanga mwana kuti ana kuti odwala kana za hadisi. Zangotenga mpungabwe matenda akandiyambira panzire koko. Kuti kuti 6 koloko kuti ndikafike so tinanga mwina ndisachedwera. Maswe masiza 6 koloko so iya. Kalembera to kumayamba 8 koloko mamawa kulekeza 4 koloko. Ndikuyankha yasi soko. Komanso ya mpungabwi yanuwe. Inu ni munthu wabwino mulibe vuto lina lililonse mukupita kumene kuja ndi mpungabwi. Mukufuna muzika asokoneza anthu amene apita ndi mavuto kumene koko. Chifukwa chake anthu ofunikira kuthandizidwa samathandizidwa. Chifukwa chake anthu ngati inu. Nanena kuti mesa mwana kuti kumekuja kulokalamba kule chikulire muzika achedwesa inu ndi mpungabwi wanu. Mukangonena vuto lanu labwino lilosati za mpungabwi. Ndiye ziyamba 8 koloko. Maria Paulo. Pamene paiganizira. Aiganizira. Chifukwa ino indio lima. Mwaona? Mwamba. Ndiye mepezeka kuti akakuti 6 koloko. 6. Iya, timalawi. Koma panthu alawire kuchita zina kena kwathamangire kumene. Iya, pamene paziganizira. Takazi. Iya, pamene. Atiganizira. Yolima. Ndiye uje ni pali dongosolo limene alikhoza amene. Linaso. Lina. Iya ulendo tuno china chili chonse. Chili chonse chili mchimasi. Dongosolo lake lona kuti manyumba muti ndati nyamata. Amene ali ndi zaka 17 ndi miyezi. Okuti anthu amene anyamata amene ikazamafika pa 16 September 2025 akukwanisa zaka 18 apita akalembeza. Mwamba. Kupita. Mapambeza. Kuti pa 16 pa zaka wakwani. Ali ndi zaka 17 ndi miyezi. Paka mafika chake cha mawa. Pa 16
September 2025 akukwanisa zaka 18 alembeseretu kuti nthawi ikakwana azapanga nawo ndikuyenda choncho iya inetu ndikumva apa ndenda apa kumvesesa iya itu ulendo unowameka akuganiza moti kuli azinzathu ena maiko akunja iya ikumene kodekera iya mukanadikira nimalize kai mai mumvesere ngati akunja zwezi zona tamveserani tu mai tauzenya ndikira ndikayangula kaye ndemundifusa famundifusa zoti sizimene ndikufuna kuyankha mai longo so kuli azinzathu amaiko akunja osiyana siyana anabwera nziko muno zakhala ndipo ali ndi passport yawo ali nziko muno akhala kwa zaka 7 inde mosadukiza kupita kwawo kubwera kuti iwo anangokhaliratu kuti ndine Malawi chizungu chake amati stay at home kungokhazikika akuti amenewo ngati ali ndi chiphaso cha uzika yenera kukalembesa nawo kalembera wa oho kodi mumanena anthu amene anachoka kwawo kubwera kuno kuzakhala zaka 7 iye sopano amene ajatu amacha maforex ndi anthu akunja obwera kuno maforex azimai mukumvatwe amayi anzani maforex inu sumaziwa maswema chinthu ngati sikuchiziwa kuti bwino kungokhala pe forex ndi ndalama zakunja tikukamba ndi anthu akunja maforena kodi mwani forex ndi ndikuuzeni chonje ngani tikukamba pano ndi yani akakhala anthu akunja ali mdziko muno alewo ndi maforena very good koma ngati mukunena za forex ndi ndalama yako mwaona forex ndalama zakunja forena anthu akunja ndeza siyana pali mesa zonsezo ndi zakunja kulapo ndikali pamene zonsezo zakunja maswema iyayi inati ndikumvesesa chabwino koma awawa yakunjayo sana ilongosole chabwino awa kutiona watu ndikona ngati nekusukulu sina kuti ineso na mvere education ndinapitako amwali ndikuuze yakunjayo nane ndikulongosolere nimene inaipitira mkalasi chabwino bali amene anapita amene akunja mwane nawo oti ananyamuka kwawo passport yawo uyo pa border li ayitinda alowamu amene ndi amene mwane nawo amakhala motani masuka ndepali ena akunja tilinawo kuno chabwino anachoka kwawo very good koma anachita kuthawa nkhondo amene aja anabweraso tilinawo muti amene aja mmazi oti amachedwa kuti chani ili mwaona nakuza nisakuziziwa amene aja amachedwa kuti ma-refugees mwamva amene aja samavotatu amene aja inu mukuziziwa zimenezo yathera 1-1 iyo mwawina iyoyo akati mwawina sopano ndipange chonje ine pajani mene ndimabwera ndanena kuti lero ndaenda nimene mukundiziwira ujeni lelolo ndikungotolera mose mene ndinasiya nanga sindima transport adulawo ndiwonjeze transport inu tutapanga michoncho ine mundizungulire mawa yanu ndikupasani mawa yonse mundipeze mawa ndito sopano twakasi ndipange chonje inuyo mukuoneka ngati sopano mwandizolowera zana ndinabwera mwati mubwere mawa ine zulo sindinabwere ndati mawa ndikadusa koko lelo ndikubwera mukuti iyayi iya ikhala nichatairu panalibe mwandivete ngati mumapanga ukali ndakaza muziyankhulananinibwajina ndikulongosola iwo akubwera kuzangirapo chakuza ndichana mukukhala ngati mukukweza mawu ndikukweza mawu koma ndimafuna ningokufusazi mabwerera muja pali amene wapanga ndalama apapa nje ndalama yanga masiku akudusa ine geni yanga mkuziwa nthawi ya mvula ino masamba akudusa nde mukamango tendikupasa mawa ine ndikaodera chake kodi munthu ukati zako akakuza kuti mawa makhala nayo iya ingani ndili apa sindiyankhira imene musayankhire munthu akakuza kuti ubwere mawa azimali munthu akanena kuti ubwere mawa makhala nayo awalipo awasamvesa pati nanuso azimayi mumationa ngati waseza madengufe sitimavutikete usikapakira wa iye alibe kuti chani amali ndalama yanga mundipasasi apa ndi pakhomo pangu mukutongwanyatibata ndolola kwika sopano aundabundanga mundipasilo ilo ndi banja langa ndilinawo ntchito
so sobala munakonda mwezi ukumangongola musolimene mukutifusalo mukunena kuti ndipereka sindipereka mukutifusa ine kuti ndiyani nanga simukukhala ngati kuti chimene ndikukuuzani kuti ndabwera kuzatenga ndalama ndefusa mafusa kuti ndipereka sindipereka ine sindipereka ine sindikupereka awasapereka ndiyengati ndikuti sindipereka upanga chani ngati ndikuti sindipereka upanga chani inokona ngati ndinadalira chani bali chani apo chimene iyayi abatu manje bine kali nali bino koma mukukhala ngati mukuchira kundikweza BP yanga ndendi kuti sindipereka ndiye mupanga chani mupanga chani iyayi ndikufusa kuti mupanga chani iyayi chifukwa tu zimene ngati mumatha zimene mmapangazo ineso ndimatha zimene mmapangazo ngati mumatha iyayi musaonerere awo iyayi atiwo ati iyayi atemwa inu ngati mumatha ingobwera iyayi weranitu kutijani Pano aiwe ndipesa muzimu wakwati nani nani iwa ulinaye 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 ndinakumana naye pali wanda ndinakukana hapo nyamuke pano muloloweza kumkume mukafuse mukangofuse akuti ndabwera ndi mafuna adi makisisa nkambe wakuzanuti ya musakali anapasa adi yesa masankanzi bambo samaende yade ngulo yamukalawera kulanda pao anapasa ati chipatala chati bambo adi amachita kunena kuti kukana mamuna ndichimo ihule okutanchitwa akulu inu nabo yako boya tu inu ameno jandwa chabe kutaye kwa mata akafika pa promotion kupeza mena kanako kupeza ni no akanava kuzikulisa maloni lengo akanali siapo kunali kuzisasa malonda taye kundizimai waseru ameno musamale naye azibabo musamale naye mkazango mwana tabwala pa promotion dengu tawani ndi waseru ameno amaone kama limba na ndini amafuna amtakwa kukufunani amona ngandi mpinyiraditwe amaona ngati akona ngati numalo la chisawa akazanga amunanga banja la nzeru la chisanga mapangira zinthu limozi njike ndipo samani osamazemberana kuzemberana ndi chimo sibwino baibulo limanene dress yake ya pakati pa ndipo amunanga inazima ya muzimu nasinzanga wose ndaona kuti pena pake ndopwetekesa azimana zanga inu kuchaza timachezera muja mukamya kuti ndirama isikwana budget mukanati thasera banja atu ndama yambiri ngati iyi baja mati nyama matumbiso masamba izidya zimene amunanga muja nyama lero azimzimai wanzeru azipanga budget apa panditangolowera ku trading chifukwa nyama kujeni zibamba magulisa nyama uti zibamba magulisa kanyinya ujendo bachiwayo simanena kuti kagula pamene pa ndi nyama imene ngati munalota bani zibamba mayi katundu abwino ndingadusira mayi muli bwanji
siku mena ndipamela ndikhote salama isakhota inekukhota nangandikati ndingwa chimene andifuse ine ndakhota anali busy akudula ndangona waunji alama itafuna ndikoma ndeni nanditafunapi tafuna ndikoma tundalama ndilibala ndangokuthandizana ama ima ndisangalasa munababa ine achimweni koma tine ndilinda baba kuliba kuteza ndimapenda muza ndi ali iya ino yatumbuka kuti ndiwo mulibe zindipezana ndiye kuti apa nditangopita pompo ndikamuze kuti ndabwera kunyumba kulibe ndiwo apa nyanyama muipi apa nyama muichoseko uku akakhala matumbi wamunanga ndirape machimo nyama tamagulisa matumbi ndifuna ndingolapa machimo sikuti tu ine pali china chili chose ndiyeyo hayi koma sikumene ndikudusa ndi asiwema atamuona li amayi kodi mwana indi wanu ndile nsikana wanga alamayi mwana uyu mnambereka mnangaira mphaso yabwino ndili zikomo kwambiri ine ndisaname mwana wanu uyu ndikufuna banja ndiwasukulu tuyu ndiwapa sukulu alikodi ngati kusukulu kwazi asiya kupita ine ndingofuna mundiziwe kuti ndimutomere ndiko mabambo ake ndofuna alimuona kuti mupanga bwanji ine ndinangandikani kutalo kumatumbi munkadya siku lijani nangoti asiwema ndapita ni kwa baba kwana katenga kwa pongo sikongo ya matumbi yoso muhipi sokono sauzande mwadi pasta hii mafiriki kimapaina atachatuka mene mungu msadanda uli Masema tipange chote, nani pase ndama. Ndikupase? Chabwele sani magobi. Jipi tatose kusikako. Bambo wanyama yo tukako mawe nayo. Tipange chote. Jipi tatose. Jipi tatose. Iya inde tipange chote. Iniyo tapita ni yune mundi pesa ndi pakomo pano sindi kuchoka. Masema, kusikako ndipita ine? Iya iki mupita inu. Ine ndikasake ndalama azibambo. Ndikasake ndalama ine ndemwe wakusika. Tizimene. Mwaganiza bwana. Iya. Ndalama imene yoyo mwasakayo. Ndizimene mukufuna pamoyo wake. Ndizofuta kuti ndikazipeze. Ye ikakwana nyama. Ine yano zikakwana. Ine sikakwana. Kuli masema panga budget ndinu. Ndiye. Ndiye ino yanga timukuna kuti ine ikakwana. Ino yanga kuti sikakwana. Ndiye mmati ine ikakwana. Kamwali so. Kodi mukumavomera muzikukupita. Masema chama tupange choche. Apa nkhani timakamba apa siyo pita kukalembesa. Ino simunalembesa. Iya ina tukupita tu. Ndiye tikakacho kukulembesa tikatu sikafunsi. Musikako ndikaona tikayekwezera komweko. Bache tikakwezera komweko. Mwaiwa na azimai. Ndazonzera mamanga banja ndijani. Opu sasa mama sura ndijani. Ikakwerera kusika konko bache. Ne apa ufunika ati uyambe. Ndimukalembese. Ndikalembe. Baja kuseka ndifoloko. Uyamba ndei. Nthawi yabwino tipishe kumene. Ngani tu ndimene yoyo. Kuzani. Kuti timemezane basi. Yameta safe tikatani. Tikalembese. Azimai, tanena kuti titani kumeneko. Amva. Ndimukatengesa twanzani waja kuti tiyeli mu. Iya ate umene u. Kami si mene. Ya. Ndiye titipiteso limo. Iya tiye titipita. Tiye uyambe. Tikupingi. Tiye na. Titipita kwe? Kana mukusala. Ngani ndikusali? Sinda titiyeni. Ndio tiyeni. Kana ndikukupa kani kuti titipita mukukanga. Kweli azimai. Nimakala chocho. Ama akwira kuchekera ndio kwirana. Bangi yaki sanzo mkazi ama kala pasokolo mamuna pambuli. Yes. Mkazi ama sokolo. Very good. Mamuna pambuli. Kimeo chimachitika mmaziwa. Timafuna tiziona chuma chatu. Very good. Very good.